Ndongoi sya kanisa kũya Makueni nĩsyakũlya ateti maekane na mbumangano ĩvinda ya kũtwaĩsya ũteti. Ndongoi ii itongoew'e nĩ Doctor Jefferson Nthusi syasya kana ngavano na mbumangano sya kĩũteti nitonya kũete ũvungũlu wa mũuo vaa Kenya, na kĩtuminĩ kĩĩ ateti nĩmaĩlĩte kwĩvetangana nasyo na kũnyaĩĩkya ũtũmani wa mũuo na wendo. Caleb Kyalo nĩwamũtũnga. Kyathĩnĩ kĩmwe kya kĩmũsyĩ nĩ vaa Mũkũyũnĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, ndongoi sya makanisa me kĩvathũkany'o vaa Makueni itongoew'e nĩ Doctor Jefferson Nthusi wa makanisa ma Redeemed ala me Kaiti na Kĩlome nĩsyakũlya ateti kũsingatĩa mũuo wa nthĩ ĩno kavindanĩ kaa ũteti ũendee na kwoseea mwaki. Ndeto sya numangano na ngavano yĩla me kĩtaanĩ kana syathĩnĩ sya kĩũteti nĩ imwe maweta ta siũtũnga mũuo wa nthĩ ĩno na ĩtina na kũmenda ateti kwĩvetangana na ndeto syonthe ila itonya kũothotheea kĩmena. Nĩtevikie ĩvinda wĩthĩe, ĩvinda nĩ mũno mũno yĩtwelekele ũnyuvanĩnĩ, wĩthĩe twathengeanĩsya andũ maitũ mũno, ateti ma kĩsiasa na atongoi ma ndeto ya Yeova, tũthengeanĩsye andũ na twĩmew'ĩthya wasya wa Ngai. Vala ngũkũlya kana wĩse kwĩthĩa ateti meenoneka matĩkany'a syĩndũ imwe tũkwona matĩka ikatũsitũa, nũndũ tũyĩsĩ meũkitĩa kĩ. Kĩla ndonya ũtavya ateti ma kĩsiasa nĩ kana ũtongoi wumaa kwa Ngai. Na ũte mũnyuve nĩ Ngai, ndwĩsa ũtongosya. Na kwondũ wa ũu, nũndũ ũtongoi wumaa kwa Ngai, kĩla kĩvo nĩ kumaala kũla kwĩ ananchi, ũthi ũmavoye, ti kũmetya, ũmavoye maũnenge kula. Na wavoya kula syoo, ethĩwa wĩ mũnyuve nĩ Ngai, makaũnenga kula syoo. Lakini kũumana, nĩtũkwona kũumana kwingĩvie na atongoi, wethĩa ndaĩa yoo nĩyatheea mũno. Vavĩtĩte mĩthenya ya ũtala ĩtina wa ndongoi sya mũrengo wa Azimio, na mũno mũno ndongoi sya kĩũteti sya aka, kũmenda ateti ma mũrengo wa UDA kũmũnenga ndaĩa Mama Ngina kumana na ũneeni woo na ũla ũnonekanie kũvũthĩĩsya ũla waĩ mama wa mbee wa Kenya na inyia wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Ndongoi ii o ĩngĩ nasyo nĩsyakũlya ndongoi na ateti ma aka ala mekwĩtya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o kũnengwa ndaĩa, makĩweta kana mũteti wa mwana mũka kũumwa siasanĩ nĩ kũkosa ndaĩa vanene na kũete visa mũthũku wa nthĩ. Na wesa ĩthĩa nĩtũũsaanĩw'a nĩ kyaũ kĩla kĩendee. Kwoou nĩ ũkũlyo wakwa na ũkũlyo witũ ta atongoi ma ndeto ya Yeova, nĩ kana atongoi maitũ ma ũteti, kĩla mũndũ enenge ndaĩa. O na ethĩwa no mũndũ mũka ũkwĩtya kĩvĩla, ndũkokĩle ta mũndũũme ũmũume. Aũme nĩmwĩa atĩĩ, ĩla wauma mũndũ mũka ũmwe, wĩthaa wauma mwĩĩtu waku, wĩthaa wauma inyia waku. Na kwoou mũndũũme nĩ kũuma mũndũ mũka, mũndũũme ũsu mbonga pointi syake syĩthaa syatheea mũno, o na ndaĩla ũtongoinĩ. Kwondũ ũu nĩngũkũlya kwa ndaĩa nĩ kana wĩse kwĩthĩa ethĩwa no aka mekwĩtya kĩvĩla, mũnenge mwanya athoosye sera syake, naku wookĩla pia, ũtetheesya sera syaku, na kĩla wathoosya kũla kwĩ andũ, ethĩwa nĩmeũthi ũkĩũa, na nũvoyete, na Ngai nũkũnyuvĩte ũtongoesye nthĩnĩ wa ũtongoi, kuma level ya nthĩ mpaka level ya ĩũlũ, o w'o ki ũkeyona wĩ mũtongoi. Lakini kũumana kũtĩtethya. Nĩkũlya kwa ndaĩa tũkũne siasa sya ndaĩa, siasa syĩ na mumo, na mũtũka makanisanĩ tũmũvoye, nĩ kana wĩse kwĩthĩa Ngai nĩwavikĩa kũmũvw'ĩka na mumo wake, nĩ kana wĩthĩe ndeto syenyu syĩ na sama na syĩ na ngela kwa ala mũũneena namo. Ndeto syoo nĩsyakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ, na ũla wamenda ateti na ene nthĩ kũlea mwaanĩko na kĩmena kya siasa. Twĩ ĩvinda ya siasa, na yu tũendee na ũmantha ivĩla kwondũ wa ũtongoi. Mwaka ũũ twĩ naw'o, na wĩ mwaka wa siasa, nĩ mwaka wĩ na maũndũ maingĩ, na nĩngũmũkũlya, mwakanĩ ũũ twĩnthe na mũuo mwingĩ vyũ. Tũimantha ivĩla, tũikokite, nĩkwĩthĩwa no myei ĩna na ũnĩ, ala meũsakũa maisakũa, ala mekwĩnũka mayĩnũka, na thayũ yĩendee. Kũla tũkwĩtya ivĩla, ndũkamenee mũnyanyau nũndũ wa siasa. Siasa no ta mathaũ ma mũvĩla ala mathaũkawa. Eka tũthaũke, na twamina tũikethany'a na tũisonga na mbee, nĩ kana wĩthĩe nthĩ yitũ nĩyasonga na mbee. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũkũyũnĩ, Kaiti, kaũntĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga.